umukizi wiwe yitwa Ndumwe Rudoviko, nawe ngo aje kuvuka baca bamwita Rudoviko. Hari Gitega igenekerezo ry'icumi igihumbi n'amajana 932, aho umuvyeyi Tereza Kanyonga yibaruka kwa Gasore, umuganwa atari umugani, imfura y'umwami Mwambutsa. Yaratumye akamatemberana na se muri Cadillac, imodokari y'umwami. Yari umuganwa yiyumvamo ko atari umuto, naba umututsi eka nabe n'umutwa, ariko ko yavuye mu nda y'ingoma yanavukanye amasaka nk'uko benshi babivuga. Yari intwari mu rugamba wa Gasore, yaduhaye ukwikukira. Mu mashure yamwitaho ivy'ibihugu, ngo kuko yashaka gukura abarundi mu buca. Yizibuke ikanyinya bene Gitega, acaji Asirida aho yamaze imyaka 6, yayamariye muri kaminuza y'Ububirigi, aho yabayo acashika ateza imbere igihugu. Niwe yazanye ivy'amakoperative, anateza imbere igiterwa c'ikawa. Niwe yazanye ibigwati mu gihugu, umwumvikano n'iterambere mu gihugu. Uyatera abiri n'abato n'abakutse, yari umuhuza w'abakene n'abakire. Yari intwari mu rugamba wa Gasore, yaduhaye ukwikukira. Aho Rudoviko Ndumwe apfiriye, intara yiwe baciye bayigaburamo kubiri. Wa Gasore bamuha igice c'Ubutanyerera, ari nawe yigishije akanatsinda abakoroni. Maze ku munsi ugira 12 wa Nyakanga, araheza yubakana na Mariya Roza Nkamikevyo, imbere y'ivyo abona ndenza ko namuhirwa. Yari umuntu ashira imbere amategeko, yari n'umuhinga kabeshirwa rimenetse. Yashaka kwikukira mu maguru masha, yavuga ukuri naho yavuye akuzira, ari nacyo gituma atazotuva mu mitima. Abamugandaguye bashaka ko Burundi butatagurika, ariko siko vyagenze. Nabo n'abagira ikibatatu yatumishira Kanyotis Rebellious na Kajorgis Umuhigi, hari nawe yahavuye ahiga umugano kanaduhekura kw'igerekerezo rya 13 Gitugutu mu 1961, igihe c'isaha 4:45 ku mafaranga umuriyoni w'amafaranga y'Ububirigi yemerewe. Wa Gasore bamushinguye guhiza umutungo wanamiye umugwa mukuru w'igihugu, ari naho hubatswe icibutso c'ubumwe, ngo kuko atazokwigera ava mu mitwe no mu mitima y'abarundi yapfiriye. Ikimenyamenya bamwubakiye intatimwa, ishusho iyo bayishira ku noti y'ijana, ibarabara n'ikibuga c'inkino gikuru canke ibitaro bavyitiriye Rudoviko. Nuko ivyibutso vyo ni vyinshi, kuko yari rurangiranwa n'ahatamaze imyaka myinshi, yamaze imyaka 29 gusa.